Thiruvan Saranai සියලු දෙනාටම Namo Buddhaya. Good evening all. Very warm welcome to our regular Saturday evening Dhamma blessing program, regularly hosted by lecturer Dhammanikethanaya Buddhist Center. This is a great opportunity for all of you to gain the higher merits. Dhamma, sharing the teachings of the Noble One, is the highest form of dana. Sabba dhanam, Dhamma dhanam, above all other dhanas giving, sharing the teaching is the highest blessing. If anyone would like to sponsor one of these Saturday evening Bodhi Pooja Dhamma programs, please let us know. We can reserve that dates for you to gain that highest meritorious dana called Dhamma. Today our Dhamma is being very kindly sponsored by Mrs. Nisansala and Mr. Nishendra Disanayaka, son Nisaja, and the family. Particularly, they sponsored this Dhamma sharing of the blessing with all to mark the special birthday of our Nisansala Nona, the 42nd birthday, wishing Nisansala a very happy, good health, happiness and progress by doing this Bodhi Pooja Dhamma blessing program that falls on 11th of August, yesterday. But today this Dhamma is being kindly sponsored to facilitate the blessing with everyone. They would also like to wish both of them good health and progress. Also, especially to wish their beloved son, Nisaja, all the success in the education and future lives. They would also like to share the blessing with their parents. May the parents be well and progress in good health and achieve the best of their life. Those aspirations also being added into this noble puja blessings. Thiruvan Saranai සියලු දෙනාටම සෑම සෙනසුරාදා දිනකම lecturer ධම්මනිකේතනය බෞද්ධ මධ්‍යස්ථානය මගින් පවත්වන විශේෂ ධර්ම දානමය බෝධි පූජා ආශිර්වාද පින්කමටයි ඔබ සෑම දෙනාම සූදානම් වෙන්නේ. අපි මේ ගත කරන්නේ විශේෂ කාලයක්, වස්සාන කාලය කියන්නේ පුණ්‍යවන්තම කාලය. ඒ කාලය තුලත් සෑම සෙනසුරාදා දිනකම වස්සාන පින්කම් සිද්ධ වෙනවා. ඒ පින්කම් වල දායකත්වය අරගෙන සතියකට සැරයක් සිදු කරන බෝධි පූජා ධර්ම දාන පින්කමේ දායකත්වය ඔබටත් ලබා ගන්නට පුළුවන්කම තිබෙනවා. ධර්ම දානය තමයි දාන අතර ශ්‍රේෂ්ඨම උතුම්ම දානය. සබ්බ දානං ධම්ම දානං ජිනාති කියලා බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කරලා තිබෙනවා. එනිසා මේ උතුම් අවස්ථාවෙන් ප්‍රයෝජන අරගෙන ඔබ හැම දෙනාගේම ජීවිතය ආලෝකමත් කරගන්නට, දුර්ලභ පින්කමක් සිදු කරගන්නට මේ සෙනසුරාදා දිනවල පැවැත්වෙන පින්කමට දායකත්වය ලබා ගැනීමෙන් කටයුතු කරන්නට පුළුවන්කම තිබෙනවා. ඔබටත් එහි දායකත්වයක් ලබා ගැනීමට කැමති නම් අපහට ඒ බව දැනුම් දෙන්න. අද දවසේ මේ උදාර පින්කමේ දායකත්වය අරගෙන කටයුතු කරන්නේ නිසංසලා නෝනා මහත්මිය, නිශේන්ද්‍ර දිසානායක මහත්මයා, නිසජ පුතණුවන් ඇතුළු පවුලේ සිළු දෙනා විසින්. විශේෂයෙන්ම නිසංසලා නෝනා මහත්මියගේ උපන් දිනය සිහිපත් කරගෙන නිදුක් නිරෝගී භාවයේ ප්‍රාර්ථනා කරන්නට ඊතා වටිනා පින්කමක්
හැම දිනාටම ධර්ම ශ්‍රවණය කිරීමටත් තුනුරුවන්ගේ ආශිර්වාදයේ ලබා ගැනීමටත් සැලසවීමෙන් රැස් කරගන්න මේ කුසලය තුලින් නිදුක් නිරෝගී වාසනාවන්ත උපන් දිනයක් වේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා කරනවා. ඒ වගේම නිශේන්ද්‍ර මහත්මයා, නිසංසලා නෝනා මහත්මිය ඇතුළු පවුලේ හැම දිනාටමත් විශේෂයෙන්ම නිසජ පුතණුවන්ටත් නිසජ පුතණුවන්ගේ අධ්‍යාපන කටයුතු අනාගත කටයුතු සාර්ථක වේවා කියන ප්‍රාර්ථනාවත් මේ පින්කමේදී එකතු කරගෙන තිබෙනවා. ඒ වගේම විශේෂයෙන්ම දයාබර දෙමව්පියන් සිහිපත් කරමින් තමන්ගේ උපන්දිනය වෙනුවෙන් මේ උතුම් ආශිර්වාදය ඒ දෙමව්පියන්ටත් නිදුක් නිරෝගී භාවය දියුණුව චිරජීවනයේ පිණිස වේවා කියන ප්‍රාර්ථනා ඇති කරගෙනයි අද දවසේ මේ පින්කම සිදු කරනු ලබන්නේ. එනිසා හැම දිනාටම ඒ උතුම් ශාන්තිය ප්‍රාර්ථනා කරමින් අපි මේ වෙලාවේදී විශේෂයෙන් බුද්ධ වන්දනාව, අනතුරුව සිංහල ධර්ම දේශනාව, අනතුරුව මේ වස් කාලයේ පුරා අපි පවත්වන ධම්සක් පැවතුම් සූත්‍ර දේශනාව, අනතුරුව ඉංග්‍රීසි ධර්ම දේශනාව සහ ටික වේලාවක් භාවනාවක නිරත වෙමින් අපි අද දවසට નિયમિત සෑම සෙනසුරාදා දිනකම පැවැත්වෙන මේ ධර්ම දානමය විශේෂ ආශිර්වාද බෝධි පූජාව නිම කරනු ලබනවා. This is a very special period of time we are participating called Vassāna season. 3 months of spiritual rainy retreat season is the highest meritorious period in the Buddhist tradition. During this period of time, whatever the meritorious deed we do bears higher merits, powerful blessings. So therefore, you can participate this weekly program by taking some sponsorship or attending to the Dhamma blessings. Today, as usual, we take the precepts and we pay our homage to the Buddha Dhamma Bodhi Pooja. After that, we listen to the Sinhala Dhamma sermon. Then we do a very special chanting we normally does during this Vassana season called Dhamma Cakkapavattana Sutta, chanting the first discourse delivered by the Buddha, known also as the auspicious sermon, the wheel of Dhamma set in motion. Buddhism in essence is explained in this particular discourse. So we chant that together with you all, that particular discourse. After that, we do the English Dhamma sermon and few minutes of meditation to finish our program for the day. To observe the 5 precepts to start our program, now please be prepared to observe the 5 precepts and say the Namo Tassa Bhagavato 3 times to observe the 5 precepts. හැම දිනම පන්සිල් සමාදන් වීමට නමස්කාරය කියන්න. Namo Tassa Bhagavato Arahato Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Sambuddhassa. Buddhaṃ saranam gacchāmi. Dhammam saranam gacchāmi. Sangham saranam gacchāmi. Tutiyampi buddhaṃ saranam gacchāmi. Dutiyampi dhammam saranam gacchāmi. Dutiyampi sangham saranam gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchāmi. Tatiyampi dhammam saranam gacchāmi.
Dhammang saranang gacchāmi. Tatiyampi sanghang saranang gacchāmi. Tatiyampi sanghang saranang gacchāmi. Pānātipātā vīramani sikkhapadang samadhiyāmi. Pānātipātā vīramani sikkhapadang samadhiyāmi. Dinnādhānā vīramani sikkhapadang samadhiyāmi. Adinādhāna vīramani sikkhapadang samadhiyāmi. Māmesu micchāchārā vīramani sikkhapadang samadhiyāmi. Samiccāchārā vīramani sikkhapadang samadhiyāmi. Sāvādā vīramani sikkhapadang samadhiyāmi. Mussavādā vīramani sikkhapadang samadhiyāmi. Surāmēraya majjapamādattāna vīramani sikkhapadang samadhiyāmi. Rāmere majjapamādattāna vīramani sikkhapadang samadhiyāmi. Sadhu, sadhu, sadhu. Now we are paying our homage to the Buddha Dhamma Sangha, doing the blessing Bodhi Pooja. හැම දිනාටම සෙත් පතමින් Bodhi පූජාව සිද්ධ කරමු. නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස. නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස. නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස. ඉත්තිපිසෝ භගවා අරහං සම්මා සම්බුද්ධෝ විද්‍යාචරණ සම්පන්නෝ සුගතෝ ලෝකවිදු අනුත්තරෝ පුරිස ධම්මසාරති සත්තා දේව මනුස්සානං බුද්ධෝ භගවාති. බුද්ධං ජීවිතං යාව නිබ්බානං සරණං ගච්ඡාමි. ස්වාක්ඛාතෝ භගවතා ධම්මෝ සම්දිත්තිකෝ අකාලිකෝ හිපස්සිකෝ ඕපනයිකෝ පච්චත්තං වේති තබ්බෝ විඤ්ඤෝ හිති. ධම්මං ජීවිතං යාව නිබ්බානං සරණං ගච්ඡාමි. සුපටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ. උජ්ජපටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ. ඥායපටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ. සාමීචි පටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ. යතිදං චත්තාරි පුරිස යුගානි අට්ඨ පුරිස පුග්ගලා. ඒස භගවතෝ ශාවක සංඝෝ. ආහුනේයෝ පාහුනේයෝ දක්ඛිනේයෝ අංජලි කරණීයෝ. අනුත්තරං පුඤ්ඤක්ඛෙත්තං ලෝකස්සාති. සංඝං ජීවිතං යාව නිබ්බානං සරණං ගච්ඡාමි. වන්දාමි චේතියං සබ්බං සබ්බඨානේ සුපතිට්ඨිතං සාරීරික ධාතු මහා බෝධිං බුද්ධ රූපං සකලං සදා. යස්ස මූලේ නිසින්නෝව සබ්බාරි විජයං අකාපත්තෝ සබ්බං යුතං සත්තා වන්දේතං බෝධි පාදපං. ඉමේ ඒතේ මහා බෝධි ලෝකනාතේන පූජිතා. අහං පිතේ නමස්සාමි බෝධි රාජා. නමස්තුතේ ඝනසාරප්පදිත්තේන දීපේන
තමදං සිනාති ලෝක දීපං සම්බුද්ධං පූජයාමි තමෝනුදං ගන්ධ සම්භාර යුත්තේන දූපේනාහං සුගන්ධිනා පූජයේ පූජනීයන්තං පූජාවාජන මුත්තමං වන්න ගන්ධ කුණෝපේතං ඒතං කුසුම සන්තතින් පූජයාමි මුනින්දස්ස සිරිපාද සරෝරුවේ පූජේමි බුද්ධං කුසුමේන නේන පුඤ්ඤේන මේතේන ලබාමි මොක්ඛං පුප්පං මිලායාති යතයි ධම්මේ කායෝ තථායාති විනාශතාවං සුගන්ධං සීතලං කප්පං පසන්න මధుරං සුභං පානීයමේතං භගවා පතිගන්හාතු උත්තම අතිවාසේතුනෝ භන්තේ ගිලාන පච්චයං ඉමං අනුකම්පං උපාදාය පතිගන්හාතු උත්තම අතිවාසේතුනෝ භන්තේ සප්පං සද්ධාය පූජිතං අනුකම්පං උපාදාය පතිගන්හාතු උත්තම කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා කතං අච්ඡයං කම්මේ පන්තේ පූරිපඤ්ඤ තථාගත කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා කතං අච්ඡයං කම්මේ ධම්ම සම්දිට්ඨික අකාලික කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා කතං අච්ඡයං කම්මේ සංඝ සුපටිපන්න අනුත්තර ඉමිනා පුඤ්ඤ කම්මේන මාමේ බාල සමාගමෝ සතං සමාගමෝ හෝතු යාව නිපාන පත්තියා ආකාසට්ටා ච බුම්මට්ටා දේවානාගා මහිද්దికා පුඤ්ඤන්තං අනුමෝදිත්වා චිරං රක්칸තු ලෝක සාසනං ආකාසට්ටා ච බුම්මට්ටා දේවානාගා මහිද්దికා පුඤ්ඤන්තං අනුමෝදිත්වා චිරං රක්칸තු දේශනං ආකාසට්ටා ච බුම්මට්ටා දේවානාගා මහිද්దికා පුඤ්ඤන්තං අනුමෝදිත්වා චිරං රක්칸තු මං පරන්ති ඉදං මේ ඥාතිනං හෝතු සුඛිතා හොන්තු ඥාතයෝ ඉදං මේ ඥාතිනං හෝතු සුඛිතා හොන්තු ඥාතයෝ ඉදං මේ ඥාතිනං හෝතු සුඛිතා හොන්තු ඥාතයෝ සාදු සාදු සාදු. With the end of that homage Bodhi Pooja blessings, we are moving into the Sinhala Dhamma sermon that will take about 20 minutes. During that time, if you are not familiar with the language, do practice few minutes of meditation, listening to the sermon, which is also a form of meditation called Dhammanussati, recollection of the Dhamma, listening to the Dhamma. Even though we don't understand it, it still has a greatest benefit. After that, we'll continue our program in English. හැමදෙනාටම තෙරුවන් සරණයි. ඒ අද දවසට නියමිත ආශිර්වාද බෝධි පූජාවයි අවසන් වුණේ. ඊළඟට අපි සිංහල ධර්මානුශාසනාව පවත්වන්නටයි බලාපොරොත්තු වෙන්නේ. ඒ සඳහා අපි තාම ගෞරවයෙන් ආරාධනා කර සිටිනවා ගාල්ල බද්දේගම රතනසාර විද්‍යායතනයේ විදුහල්පති
දාම්මල පියනන්ද පණ්ඩිත හාමුදුරන් වහන්සේට මේ වස්සාන සමයේ පවත්වන ධර්ම දේශනා මාලාවේ අද දිනයට නියමිත ධර්මානුශාසනාව පවත්වන ලෙස समन्ता चक्रवालेषु अत्रा गच्छन्तु देवता सद्धम्मं मुनिराजस्य सुनन्तु सग्गमुखदं धम्मश्रवण कालो अयं वदन्ता धम्मश्रवण कालो अयं वदन्ता धम्मश्रवण कालो अयं वदन्ताति मूलासने වැඩ සිටින ලෙක්චර් ධර්මනිකේතනාරාමාදීශ්වර ශාස්ත්‍රපති අකුරල සමිත පණ්ඩිත හාමුදුරන් වහන්සේගෙන් අවසරයි අද දවසේ විහාරස්ථානයේ වස්පින්කම් මාලාවෙහි දායකත්වයේ දරන නිසංසලානෝනා මහත්මිය ප්‍රදානව ශ්‍රද්ධාවන්ත ධර්ම ශ්‍රවණය කරන පින්වත්නි අද දවසේ අපි අපේ ධර්ම දේශනාව සඳහා මාතෘකාව ලෙස යොදාගත්තේ ව්‍යග්ගපජ්ජ සූත්‍රය. මේ සූත්‍රය අන්තර්ගත වෙලා තිබෙන ත්‍රිපිටකයේහි අංගුත්තර නිකායේ අට්ඨක නිපාත කියන කොටසේ. විශේෂයෙන් අංගුත්තර නිකායෙහි ධර්ම පුස්තක සූත්‍ර හඳුන්වලා තියෙන්නේ සංඛ්‍යාත්මක වශයෙන්. ඒ අනුව ඒකක නිපාතය, ද්වික, ත්‍වික, චතුත්ථක ආදී වශයෙන් ධර්ම කරුණු අනුව තමයි සූත්‍ර සංග්‍රහ කරලා තිබෙන්නේ. එතකොට මේ අපි අද තෝරාගත්ත ව්‍යග්ගපජ්ජ සූත්‍රයේහි කරුණු 8ක් ඇතුළත් වෙන නිසායි එම සූත්‍රය අට්ඨක නිපාතයේ සඳහන් වෙන්නේ. මේ සූත්‍රය ඊටාම ජනප්‍රිය, ඒ වගේම අපි නිතර අහන අපි ක්‍රියාවට නංවන සූත්‍රයක්. දීඝජාණු කියන කෝලිය පුත්‍රයා බුදුහාමුදුරුව හම්බ වෙන්න එනවා. කෝලිය ජනපදයේහි බුදුරජාණන් වහන්සේ වැඩ සිටි එක් දවසක ඒ ඇවිල්ලා මේ කෝලිය පුත්‍රයා එහෙම නැත්නම් මේ පුද්ගලයා බුදුරජාණන් වහන්සේගෙන් අහනවා, බුදුරජාණන් වහන්සේ අපි ලෞකික ජීවිත ගත කරන අය, අඹදරුවන් නැතුව, දරුවන් නැතුව, ඒ වගේම කාමභෝගී ජීවිත ගත කරන, ඒ වගේම සඳුන් ආදී සුවඳ ද්‍රව්‍යයන් පාවිච්චි කරන මේ ආදී වශයෙන් ලෞකික ජීවිතය ගත කරන පිරිසක් හැටියට අපට අවශ්‍ය කරන දෙලොව දියුණුවට හේතු වන කරුණු ඇතුළත් කරුණු දේශනා කරන්න කියලා බුදුහාමුදුරුවන්ගෙන් ඉල්ලනවා. එතකොට තමයි බුදුරජාණන් වහන්සේ මේ දීඝජාණු කෝලිය පුත්‍රයාට දේශනා කරපු කරුණු 8 ඇතුළත් වෙලා තමයි ව්‍යග්ගපජ්ජ කියන සූත්‍රය ත්‍රිපිටකයට සංග්‍රහ වෙලා තිබෙන්නේ. ඉතින් බුදුරජාණන් වහන්සේ කරුණු 8ක් මෙහිදී දක්වලා තිබෙනවා. ඒ කරුණු වලින් පළවෙනි කාරණා 4 පුද්ගලයෙකුගේ මෙලව ජීවිතයටයි වැදගත් වෙන්නේ. කෙනෙක් මේ ලෝකයට උත්පත්තිය ලැබුවට පස්සේ ඒ කෙනා කරුණු 4කින් සාර්ථක වෙන්න ඕනේ. ඕනෑම සමාජයක ඕනෑම පුද්ගලයෙක් කරුණු 4කින් සම්පූර්ණ වෙන්න ඕන. ඒ කරුණු තමයි ධර්ම, අර්ථ, කාම, මෝක්ෂ. ඉගෙන ගන්න ඕන, ධනය හම්බ කරන්න ඕන, ඒ වගේම ලෞකික ජීවිතය ගත කරන්න ඕන, ඒ වගේම මෝක්ෂය නොහොත් ආධ්‍යාත්මික ජීවිතේ සාර්ථක කරගන්න ඕන. ඕක ඒකම ජීවත් වෙලා ඉන්න කාලේ ජීවිතේ විඳලා ආදීනව දැකලා නිස්සරණය දකින්නමයි කිව්වොත් ඒකත් එක පැත්තකින් නිවැරදි. ඉතින් මේ ලෞකික ජීවිත සාර්ථක කරගන්න දේශනා කරන කරුණු 4 පළවෙනි කාරණය උත්සාහන සම්පදා. එහෙම නැත්නම් උත්සාහය. උත්සාහවන්ත වෙන්න ඕන. නිවැරදි මේ කාරණේ යටතේ
විස්තර කරන්නේ නිවැරදිව කොහොමද උත්සාහයෙන් දියුණු වෙන්නේ කියන කාරණේ. එතකොට බුද්ධ ආගමේ බුදුහාමුදුරුවෝ සිංහලෝවාද සූත්‍රයේදී සඳහන් කරනෝ මොනවද නිවැරදි කර්මාන්ත. ඒවා තමයි වෙළඳාම වගේම කර්මාන්ත ගොවිතැන ගව පාලන ආදී වශයෙන් ධාර්මික කර්මාන්ත. මේක තවදුරටත් අපි බැලුවහම තමන්ටත් අනුන්ටත් දෙපාර්ශ්වයටම බාධාවක් නොවන කටයුතු කර්මාන්ත ධාර්මික කර්මාන්ත ගණයට ගන්න පුළුවන්. තමන්ටත් අනුන්ටත් කරදරයක් වෙන්නේ නැති, තමන්ට කරදරයක් වෙන්නේ නැති, ඒ වගේම අනුන්ට කරදරයක් නැති, තමන්ටත් අනුන්ටත් දෙපැත්තටම කරදරයක් නැති කර්මාන්ත වෘත්තීන් රැකියාවන් මේ ගණයට ගන්න පුළුවන්. ඒ වගේම උත්සාහය කියන කාරණේදී අධ්‍යාපනික වශයෙන් කරගෙන යන වෙළඳ ව්‍යාපාර ආදී කටයුතු වශයෙන් යම් දෙයක් පටන් ගත්තා නම් ඒ දේ නිමග්නව එක දිගට අඛණ්ඩව සිද්ධ කිරීම මේ ගණයට උත්සාහන සම්පදා කියන අදහසෙන් ගන්න පුළුවන්කම තිබෙනවා. සාමාන්‍යයෙන් අපේ මනුෂ්‍ය ජීවිතයේ ස්වභාවය තමයි අපිට ශ්‍රේෂ්ඨ දේවල් තියෙනවා, ඒ වගේම කැමති දේවල් තියෙනවා. සාමාන්‍යයෙන් අපේ මානව ස්වභාවය තමයි ශ්‍රේෂ්ඨ දේට වඩා අපි තෝරගන්නේ කැමති දේ. සමහර වෙලාවට කැමති දේ අලසයි. එහෙම නොවි මෙතන ශ්‍රේෂ්ඨ දේ උත්සාහය නොපසුබස උත්සාහය ජීවිතයට ලං කරගන්න කියන බවයි මේ පළවෙනි උත්සාහ සම්පත්තිය උත්හාන සම්පදා කියන අවස්ථාවෙන් උත්සාහයෙන් ධනය හම්බ කරන්න, උත්සාහයෙන් දියුණු වෙන්න කියන අදහසයි පළවෙනි කාරණය. ඒ වගේම දෙවෙනි කාරණය සඳහන් කරනවා ආරක්ක සම්පදා. එහෙම උත්සාහයෙන් හම්බ කරගත්ත දේවල් ආරක්ෂා කරගන්න ඕන. ආරක්ෂා කරගන්න ඕන ඒ කාලේ හැටියට මේ සූත්‍රයේ සඳහන් වෙන්නේ සොර සතුරන්ගෙන්. ඒ වගේම ගින්නෙන්, ඒ වගේම වතුරෙන්, ඒ වගේම රජුරුවන්ගෙන් ආදී වශයෙන් තමන් උපයාගත්තේ ආරක්ෂා කරගන්න ඕන. ඒ වගේම එහෙම ආරක්ෂා කරගත්තේ නැත්නම් ඒකත් ලෞකික ජීවිතේ සාර්ථකත්වයටපත් වෙන්නේ නැහැ. තව විවිධ ක්‍රම වලට ධනෙ විනාශ වෙන ක්‍රම අපි ඊළඟ අවස්ථා දෙකේදී ඒ සඳහන් කරනවා. ධනය හම්බ කරගත්ත දේවල් උත්සාහයෙන් ආරක්ෂා කරගන්න ඕනේ. ඒ වගේම කල්යාණ මිත්‍ර සම්පත්තිය හොඳ යාළු මිත්‍රයෝ ආශ්‍රය කරන්න ඕන. පවෙන් වළක්වන තමාගේ යහපතම කැමැති තමාට මානසිකවවත් ද්‍රෝහි නොවන කල්යාණ මිත්‍රයෙක් කියන්නේ හොඳින් හොඳට යහපතින් යහපතට ගෙනියන පුද්ගලයෙක් වෙන්න ඕන. සමහර වෙලාවට අපේ ලෞකික ජීවිතේ අපිට හම්බෙච්ච අපි හිතාගෙන හිටපු හොඳයයි සම්මත මිනිස්සු සමහර වෙලාවට අපිට කාලයක් යනකොට ඒ අය කල්යාණ මිත්‍ර නොවන බව නැත්නම් මිත්‍රයෙක් නොවන බව පැහැදිලි වෙනවා. ඉතින් මේ කල්යාණ මිත්‍ර ශ්‍රේවණියත් ලෞකික ජීවිතේ සාර්ථක කරගන්න හේතු වෙනවා. ඒ වගේම විශේෂයෙන්ම ආධ්‍යාත්මික ජීවිතේ කල්යාණ මිත්‍ර සම්පත්තිය කියලා කියන්නේ යහපත් ආචාර්යවරයෙකු යටතේ එහෙම නැත්නම් ස්වාමින් වහන්සේ කෙනෙක් යටතේ අවවාද අනුශාසනා ලබා දීම නිසා ස්වාමින් වහන්සේලා විහාරස්ථානයේ කල්යාණ මිත්‍රයන් හැටියට අපට සලකන්න පුළුවන්. ඒ වගේම හතරවන කාරණය මෙලෝ ජීවිතයට ඉවහල් වෙන ආදායමට සරිලන ලෙස ජීවත් වීම. Tamanට තියෙන්නේ කොහොමද? Tamanට හම්බ වෙන්නේ කොහොමද? ඒ විදියට ජීවත් වීම. මේ කාරණා හතර උත්සාහවන්ත වීම, උත්සාහවන්තව හම්බ කරගත් ධනය ආරක්ෂා කර ගැනීම, කල්යාණ මිත්‍ර සම්පත්තිය, ඒ වගේම Tamanට තියෙන ප්‍රමාණයට ජීවත් වීම කියන කාරණා හතරයි
මේ ලෝකයට අවශ්‍ය කරන මේ ලෝකයේ ජීවණයට අවශ්‍ය කරන 4. මේ පිළිබඳව තව දුරටත් මේකේ කළමනාකරණය සම්බන්ධව අපිට අදහසක් ගන්න පුළුවන් මේ දීඝජාණු කෝලී පුත්‍රයාට දේශනා කරපු කරුණු. සමබරතාවය. බෞල් ජීවිතයක් ගත කරනකොට පන්සලක් කරගෙන යනකොට එහෙම නැත්නම් තව වෙන දෙයක් කරගෙන යනකොට බුද්ධ ආගමෙන් අපට ගන්න පුළුවන් කළමනාකරණ සංකල්පයක් මේ සූත්‍රයේ ඇතුළත් වෙනවා. බුදුරජාණන් වහන්සේ අනිත්‍යයි දුකයි අනාත්මයි කියන මේ කාරණය ප්‍රකාශ කරනු වගේම ලෞකික ජීවිතයේ මිනිසුන්ගේ සාර්ථකත්වයේ පිළිබඳව මේ සූත්‍ර දේශනාවල අන්තර්ගත වෙලා තිබෙනවා. මේ කරුණු 4 ඇතුලේ තමන්ගේ ජීවන කළමනාකාරීත්වය තිබෙනවා. මේ 4න් උත්සාහය නැති වුණොත් ධනෙ නැති වුණොත් එහෙම ජීවිතය නැති වෙනවා. ඉතින් මේ අවුරුදු 2500කට 600කට කලින් දේශනා කරපු කාරණාවන් සූත්‍ර ධර්ම වල අන්තර්ගතදී අපට අද ලෞකික ජීවිතේ කොහේ හිටියත් මොන සමාජයක හිටියත් මේ කාරණා අපිට වැදගත් වෙනවා. ඉතින් මේටම අදාළව තවත් සූත්‍රයක් අපි බලුවොත් කළමනාකරණය සම්බන්ධව බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කරන පංචභෝගී සූත්‍රය. මේ පංචභෝගී සූත්‍රයේ බුදුරජාණන් වහන්සේ සඳහන් කරන්නේ තමන් මහන්සියෙන් උපයා ගන්න ධනය කොහොමද වියදම් කරන්නේ කියන එක. එතකොට පළවෙනි කාරණය බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කරනවා පින්වත්නි, තමන් මහන්සි වී හම්බ කරගන්න ධනයෙන් ඉස්සෙල්ලම තමා සැපවත් වෙන්න ඕන, තමා සුවපත් වෙන්න ඕන, තමන්ගේ අමුදරුවන් පෝෂණය කරන්න ඕන. ඒක තමයි බුදුහාමුදුරුවෝ දීලා තියෙන පළවෙනිම කාරණේ. දෙවෙනි කාරණේ හැටියට බුදුහාමුදුරුවෝ සඳහන් කරන්නේ තමන්ගේ අම්මා තාත්තා පෝෂණය කරන්න ඕන. අම්මා තාත්තා වෙනුවෙන් කාර්යභාරයක් අපි බෞද්ධ පින්නතුන් හැටියට ලංකාවාසී ලෝකේ පුරා ඉන්න මිනිස්සු ඒ කාරණාවන් සිද්ධ කළ යුතුයි, සිද්ධ කරන්න ඕන. අම්මට තාත්තට. දෙවෙනි කාරණේ. තුන්වෙනි කාරණය බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කරනවා අනාගත ආරක්ෂාව සඳහා සුරක්ෂිතතාවය සඳහා යම් උපයන මුදලෙන් කීයක් හරි ආරක්ෂා කරලා අරන් තියා ගන්න ඕන හදිසි අවස්ථාවකදී ගන්න. මේකත් ඊටාම වැදගත් කාරණාවක්. දරුවෙකුට අසනීපයක් හැදෙනවා නම් වෙන යම් තමන්ගේ කටයුතු සඳහා අවශ්‍ය නම් යම් මුදලක් අරගෙන තැන්පත් කරලා ආරක්ෂා කරලා නිදාන හැටියට තැන්පත් කරන්න ඕන. ඒ තුන්වෙනි කාරණේ. හතරවෙනි කාරණේ බුදුහාමුදුරුවෝ සඳහන් කරනවා සමාජ යුතුයකම් 5. ඒ සමාජ යුතුයකම් 5 තමයි තමන්ගෙන් සමාජ ජීවිතයක් අවශ්‍යයි. අපිට සමාජයක් හැටියට ගත්තාම මේ සමාජය අපිට හුදකලා වෙන්න බෑ. තනි වෙන්න බෑ. අපිට සමාජයත් එක්ක ජීවත් වෙන්න ඕන. ඒ සමාජයත් එක්ක ජීවත් වෙන්න නම් අපෙන් සමාජයටත් යම් කිසි දායකත්වයක් තියෙන්න ඕන. එතකොට කරුණු බලි වර්ග එහෙම නැත්නම් දී යුතු අවස්ථා 5ක් සඳහන් කරනවා. ඒ තමයි ඥාති බලි. ඥාතීන් වෙනුවෙනුත් යම් දෙයක් කරනවා. අතිථි බලි. ආගන්තුකයන් සඳහා යම් දෙයක් කරනවා. ඒ වගේම රාජ බලි, රාජ්‍ය වෙනුවෙනුත් යම් මුදලක් බදු වශයෙන් අපි ගෙවනවා. රාජ බලි. දේවතා බලි, දෙවියන් වෙනුවෙනුත් යම් කොටසක් කරනවා. ඒ වගේම පුබ්බපේත බලි, පුබ්බ ප්‍රිත කලින් හිටපු ඥාතීන් වෙනුනුත් දන් දෙනවා. දන් දීලා පින් අනුමෝදන් කරනවා. බලි වර්ග 5යි, යුතුයකම් 5යි. ඥාති බලි ඥාතීන් වෙනුවෙන් දෙනවා. රාජ බලි අතිථි බලි ආගන්තුකයන් සඳහා දෙනවා. දේවතා බලි දෙවියන් වෙනුවෙන් දෙනවා. ඒ වගේම රාජ බලි රජුරුව වෙනුවෙන් දෙනවා. ඒ වගේම පුබ්බපේත බලි කලින් හිටපු අය වෙනුවෙන් පරිත්‍යාග කරනවා. ඉතින් අපේ සමාජයේ ශ්‍රී ලාංකික සමාජයේ මේ පිළිබඳව බැලුවොත් අපේ ගෙදරකට ගියාම මේ ආගන්තුක සත්කාර කියන සංකල්පය අවුරුදු දහස් ගාණක් තිස්සේ ඇවිල්ලා තින්නේ අත් වශයෙන්ම අතිථි බලි ආගන්තුකයන් සඳහා දෙනවා. බුලත් ඉඩක් දෙනවා ගෙදරට ආවම. අපේ සිංහල ගෙදරකට ගියාම බත් ටිකක් කාලා යන්න කියලා ප්‍රකාශ කරනවා. ඒ වගේම තව මොනවා හරි දෙයක්
පරිත්‍යාග කරන්න සුළුවෙන්. තමන්ට තියෙන විදියට, gedara තියෙන විදියකට. අර යම් දෙයක් පරිහරණය කරනෝ බෙදා හදාගන්න. ඒ සංකල්ප ඇවිල්ලා තියෙන්නේ මේ වගේ ත්‍රිපිටකගත සූත්‍ර ආශ්‍රයෙන්. ඒ වගේම රාජබලි රජුරු වෙනුවෙන් බදු. අද අපි රජයේ වෙනුවෙන් පොදු සේවාවන් වෙනුවෙන් මොන අවශ්‍යතාවයක් අපි සපුර ගත්තත් අපිට ඒකට බද්දක් හැටියට අපි ආණ්ඩුවට කොයි සමාජෙත් ගෙවනවා. ඒකත් කරනවා. ඒ වගේම පුබ්බපේත බලි මේ ආදී වශයෙන් සමාජ යුතුයකම්. මේ සමාජ යුතුයකම් පහ අපි ඉෂ්ට කරාම කළමනාකරණය පෙරලා අපිට ඒ ආකාරයටම අපි සමාජගත පුද්ගලව හැටියට සමාජගත වෙන්න පුළුවන්. පිළිගැනීමක් තියෙනවා. යමක් කමක් කරන්න පුළුවන් බව පේනවා. ඉතින් මේ අවස්ථා හතර. පළවෙනි කාරණේ බුදුහාමුදුරුවෝ තමන් සමන් ජීවත් වෙන්න, තමන්ගේ අමුදරුවෝ ජීවත් කරන්න. දෙවෙනි කාරණේ තමන්ගේ අම්මා තාත්තට සලකන්න. තුන්වෙනි කාරණේ කීයක් හරි තැම්පත් කරන්න ආරක්ෂාවට හදිස්සියට ගන්න. හතරවෙනි කාරණය සමාජ යුතුයකම් කරන්න. පස්වෙනි කාරණේ බුදුහාමුදුරුවෝ සඳහන් කරනෝ සමාජී මහාන බමුණන් සඳහා ආගමික පූජකයන් සඳහා කටයුතු සිද්ධ කරන්න කියලා. ඉතින් මේ කාරණාව ගත්තාම මේ පහ පංච භෝගී සූත්‍රයේ කොහොමද පරිභෝග කරන්න කියන සූත්‍රයේ පොඩි සූත්‍රයක්. නමුත් එහි කළමනාකරණය පිළිබඳව ඕනෑම සමාජයක ජීවත් වෙන පුද්ගලයන්ට වැදගත් වෙන කරුණු පහක් ඇටියට අපිට හඳුනා ගන්න පුළුවන්කම තිබෙනවා. ඒ වගේම මේ තමන්ගේ දේවල් පරිහරණය කරන්න ඕන පිළිබඳව තවත් ගොඩක් අවස්ථාවල බුදුරජාණන් වහන්සේ කරුණු සඳහන් කරලා තිබෙනවා. අපි ගත්තොත් ජාතක පොතේ තිබෙන මයිහක ජාතකය. මේ ජාතකයේත් මේ තමන්ගේ දේවල් පරිභෝග කිරීම පිළිබඳව ජාතක කතා කරු සමාජයේ දීපු පණිවිඩයක්. මේකත් හොඳ අදහසක්. මයිහක කියන කුරුල්ලෙක් ඉන්නවා. ඒ කුරුල්ලා හිමාල වනයේ ඵලදාව තිබෙන අපි හිතමු ජම්බු ගහක කියලා. මේ ජම්බු ගහේ මේ කුරුල්ලා වසලා කෑ ගහනවා මගේ ගහක් කියලා. පළතුරු වැලිච්ච බොහොම පිරිච්ච බොහොම ලස්සන ගහක් මේ ගහ. ඒ ගහේ වහලා ගහේ කුරුල්ලා ඉඳලා කෑ ගහනෝ මුළු ප්‍රදේශයටම ඇහෙන්න මගේ ගහක් කියලා. එතකොට මේ කෑ ගහනෝ විතරයි කන්නේ බොන්නේ නැහැ. දීර්ඝ කාලීනව මෙයා දවසක් දෙකක් තුනක් හතරක් පහක් කන්නේ බොන්නේ නැහැ. මගේ කියලා හිතාගෙන කෑ ගහනවා. මගේ කියලා හිතාගෙන ඉන්නවා. පරිභෝග කරන්නේ නැහැ. ජාතක කතා කරු මෙතන සඳහන් කරනවා අනිත් ඉන්න කුරුල්ලෝ වටේ ඉන්න කුරුල්ලෝ මේ ශබ්දය ඇහිලා ඇවිල්ලා කාලා ඒ වගේම රස විඳලා ජීවිතේ විඳලා දරුවන් සකස් කරලා ඒවා පරිභෝග කරලා ඒ අය ජීවිතේ විඳිනවා. ඒ වගේම අර මගේ කියලා කල්පනා කරන කුරුල්ලා ටික දවසක් කෑග ගහ ඉඳලා මැරිලා යනවා. ඉතින් ජාතක කතාවේ අපිට ගන්න තියෙන අදහස තමයි තමන්ගේ ධනය ධාර්මිකව පරිභෝග කරන්න ඕන. පරිභෝග කරන්නේ නැති ධනෙන් ඵලයක් නැහැ. සංස්කෘත සාහිත්‍යයේ සඳහන් වෙන්නේ පරිභෝග කරන්නේ නැති පුද්ගලයාලු මේ ලෝකේ ඉන්න අලෝභම පුද්ගලයා. අපිට හිතෙන්නේ සාමාන්‍ය සමාජය දැක්කහම ධනය පරිභෝග කරගන්නේ නැති අය ලෝභ මිනිස්සු හැටියට. හැබැයි සංස්කෘත සාහිත්‍යයේ ඒක සඳහන් කරන්නේ මේ ලෝකේ ලෝභ වගේ වියදම් කරන්නේ නැති මිනිස්සුලු අලෝභම. එය ඉතුරු කරලා අනුන් වෙනුවෙන් මැරුණට පස්සේ රජුරෝ හෝ එහෙම නැත්නම් වෙන කෙනෙක් පරිභෝග කරනවලු. එයාලු අලෝභම පුද්ගලයා. අනුන් වෙනුවෙන් හම්බ කරලා තියෙනවා. ඉතින් මේ කතාව වලින් අපිට කළමනාකරණය පිළිබඳව ජීවිතේ පවත්වා ගන්නේ මධ්‍යම ප්‍රතිපදාවෙන් පැවැත්විය යුතු බව අපිට කරුණු අපිට අවබෝධ කරගන්න පුළුවන්කම තිබෙනවා. ඒ වගේම මෙලොව ජීවිතය වගේම පරලොව ජීවිතයට හේතු වෙන කරුණු හතරකුත් බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කරනවා. ඒ දේශනා කරන ධර්ම කාරණා හතර අපි දන්නෝ ශ්‍රද්ධාව, සීල, ත්‍යාග, ප්‍රඥා පරලොවට
මෙලොව ජීවත් වෙනවා, මෙලොව සාර්ථක වෙනවා. මෙලොව සාර්ථකත්වයේ තුල පරලොව ජීවිතය සාර්ථක කරගන්න පුළුවන් ශ්‍රද්ධාව, බුද්ධ ධම්ම සංඝ කියන රත්නත්‍රයේ කෙරෙහි විශ්වාසය, සාමාන්‍ය ලෞකික ජීවිතය ගත්තාම පෞල් ජීවිත ගත කරන, ගෘහ ජීවිත ගත කරන අයගේ ශ්‍රද්ධාව, ලෞකික ජීවිතයේ ශ්‍රද්ධාව, විශ්වාසය, නෝනා මහත්ය නෝනා, දරුවෝ අම්මලා විශ්වාස කිරීම, ඒ වගේම සීලය, පංච සීලය ආරක්ෂා කර ගැනීම, ත්‍යාගය පරිත්‍යාග කිරීම අර කලින් සඳහන් කළ විදිහට, ඒ වගේම ප්‍රඥාව, ස්ථානෝචිත ප්‍රඥාව ලෞකික ජීවිතේ අනුන්ටත් තමන්ටත් කරදරයක් නොවන, හිංසාවක් නොවන කාරණා වලින් මිදිලා ලෞකික ජීවිතේ වගේම ආධ්‍යාත්මික කියන උභය ජීවිත සාර්ථක කරගන්න අවශ්‍ය කරන නුවණ කියන කාරණාවන්. ඉතින් මේ ලෞකික ජීවිත ගත කරන අපි මේ කාරණාවන් බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කරලා තිබෙන්නේ අපි සියලු දෙනාම පොදත් ජන අය වැරදියට එහෙම නැත්නම් විවිධ දේවලට ආශාවෙන් විවිධ දේවලට අපේ මනස නිරන්තරයෙන්ම ගමන් කරනවා. නැත්නම් ධන විනාශය පිළිබඳව සඳහන් කරන තැන සිංහලෝවාද සූත්‍රයේ මෙම සූත්‍රයේ කාරණා 4ක් දේශනා කරලා තියෙනවා. ස්ත්‍රී ලෝලිත්වය එකට ගමන් කිරීම විනාශ වෙන ක්‍රමයක්. ඒ වගේම සුරාවට ලොල් වීම ධනය විනාශ වෙන ක්‍රමයක්. ඒ වගේම සූදුවේහි ලොල් වීම මේ ආදී වශයෙන් විවිධ දේවලට වැඩියෙන් අඩු වැඩි වශයෙන් අපි හැම දිනා තුලම පංචශීලයෙන් එකක් හෝ අපි ඉක්මවා යන අවස්ථාවන් තිබෙනවා. ඉතින් මේ සූත්‍රයේ බුදුරජාණන් වහන්සේ සඳහන් කරන්නේ දීඝජාණු කෝලිය පුත්‍රයාට ලෞකික ජීවිතයේ ආධ්‍යාත්මික ජීවිතයේ සාර්ථක කරගන්න පුළුවන් වෙන මධ්‍යම ප්‍රතිපදාව. බුද්ධාගමේ උගන්වන ප්‍රධාන ඉගැන්වීම මධ්‍යම ප්‍රතිපදාව. මධ්‍යම ප්‍රතිපදාවෙන් දැහැමිව උත්සාහයෙන් ජීවත් වීමයි මේ සූත්‍රයේ අන්තර්ගත වෙලා තිබෙන්නේ. ඒ නිසා අද දවසේ මේ දීඝජාණු කෝලිය පුත්‍රයාට දේශනා කරපු කරුණු අනුව තමන්ගේ ළමයින්ගේ අධ්‍යාපනික ජීවිතය සාර්ථක කරගන්න උත්සාහය ළමයින්ට කියලා දෙන එක, තමන්ගේ ලෞකික ජීවිතය සාර්ථක කරගන්න උත්සාහය මේ කාරණා උකහා ගන්න අපිට මේ වස් කාලේ මේ මෙබඳු සූත්‍ර ධර්මයක් බුදුරජාණන් වහන්සේ මීට වසර 2600කට කලින් දේශනා කරලා තිබෙන බව අපි දැනගත්තාම ඒකත් මේ කාලේ පින් වැඩෙන ඔබලාගේ දැනුමට ඉවහල් වෙනවයි කියන එකයි අපගේ පුද්ගලික විශ්වාසය. අද දින ඒ දායකත්වයන් සපේන නිසංසලා නෝනා මහත්මිය පන්දිනේ සිහිපත් කරන ඒ දරුවන්, ඒ වගේම ඒ වස් ආරාධනාවන් සිද්ධ කරපු මේ පවුලේ පින්වතුන් ඇතුළු ධර්ම ශ්‍රවණයලාභී සියලු දෙනාටම නිදුක් වේවා, නිරෝගී වේවා. විහාරාධිපති ස්වාමීන්ද්‍රයන් වහන්සේටත් නිදුක් වේවා, නිරෝගී වේවා, චිරජීවනයේ වේවා කරගෙන කිය ශාසනික කටයුතු ලෞකික ජීවිතයේ සියලු අභිමතාර්ථ ප්‍රාර්ථනාවන් ඉෂ්ට ප්‍රාප්ත කරගන්නට මේ වෙලාවේ ආශිර්වාදයක් වේවා කියලා අපි සාදු කියලා ප්‍රාර්ථනා කරමු. සාදු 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 සාදු. ඒ උතුම් ධර්මානුශාසනාව අප කෙරෙහි අනුකම්පාවෙන් පවත්වනු ලැබුවේ ගාල්ල බද්දේගම රතනසාර විද්‍යායතනයේ විදුහල්පති අතිගෞරවනීය දාම්මල පියනන්ද පණ්ඩිත හාමුදුරන් වහන්සේ විසින් මේ උතුම් වස්සාන කාලයේ බුදුරජාණන් වහන්සේ මහා කරුණාවෙන් දේශනා කොට වදාළ වටිනා සූත්‍ර දේශනාවක් මාතෘකා කරගෙන අප කෙරෙහි අවබෝධය සැනසීම මෙලොව පරලොව දියුණුව පිණිස වටිනා ධර්මානුශාසනාවක් පැවැත් වූ උන්වහන්සේට මේ ධර්ම දානමය කුසලයේ ආශිර්වාදයේ සැලසේවා. උන්වහන්සේගේ ගුරු ස්වාමින් වහන්සේලා දෙමව්පියන් ප්‍රධාන සියලු දෙනාටමත් මේ ආශිර්වාදයේ සැලසේවා. සියලු ජීවිත අභිමතාර්ථයන් ශාසනික බලාපොරොත්තු ප්‍රාර්ථනා ඒකාන්ත වශයෙන් ඉෂ්ට සිද්ධ වේවා, නිදුක් නිරෝගී භාවය සැලසේවා කියලා සාදු කියලා ප්‍රාර්ථනා කරමු. දැන් අපි ඊළඟට සෙත් පිරිත් දේශනාව සිද්ධ කරන්නටයි බලාපොරොත්තු වෙන්නේ.
වස්සාන කාලයේ සිදු කරන විශේෂ ධම්සක් ප්‍රවතුම් සූත්‍ර දේශනාව සිද්ධ කරන්නටයි බලාපොරොත්තු වෙන්නේ. ඔබටත් ඒ සඳහා සම්බන්ධ වෙන්න පුළුවන් ඔබේ නිවසේ ඉඳගෙන මේ උතුම් දේශනාවේ ආශිර්වාදය ලබා ගන්නට. Now we are going to make the very special chanting that we usually do during this Vassana season to chant the discourse delivered by the Buddha called the auspicious discourse, the Dhammacakkappavattana Sutta. So please do join. After that we'll have the English Dhamma sermon. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Evaṁ me sutaṁ ekam samayam bhagavā pārānasiyaṁ viharati sipatane mikadāye tatra ko bhagavā pañcavaggiye bhikkhu āmantesi veme bhikkave antā pabbajitena na sevitappā Yocayaṁ kāmesu kāmasu kallikānu yogo hino gammo potujjaniko anariyo anatta sanghito yocayaṁ atta kilamatānu yogo dukkho anariyo anatta sanghito Ete te bhikkave ubo ante anupagamma majjhima patipada tathagatena abhisambuddha chakku karani jnana karani upasamaya abhiññāya sambodhāya nibbānāya samvattati Kathamāca sā bhikkave majjhimā patipadā tathāgatena abhisambuddhā Chakku karani jnana karani upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya samvattati Ayameva hariyo attangiko maggo seyatidam Samma ditti samma sankappo samma vācā samma kammanto samma ājīvo samma vāyāmo Samma sati samma samadhi Ayan kosa bhikkave majjhima patipada tathagatena abhisambuddha Chakku karani jnana karani upasamaya abhiññāya sambodhāya nibbānāya samvattati Idang ko pana bhikkave dukkhaṁ ariya sacchaṁ jāti pi dukkha jara pi dukkha vyādi pi dukkho maranam pi dukkhaṁ appyehi sampayogo yehi vippayogo dukkho yam piccaṁ na labati tam pi dukkhaṁ sankittena pañcupādānakkhandhā dukkha idang ko pana bhikkave dukkha samudayaṁ ariya sacchaṁ yāyaṁ tanhā pono bhavika nandiraga sahagatā tatra tatra binandini seyatidang kāma tanhā bhava tanhā vibhava tanhā Idang ko pana bhikkave dukkha nirodhaṁ ariya sacchaṁ yo tassa eva tanhāya asesa viraga nirodho chāgo pati nissaggo mutti anālayo
ඉදංකෝ පන භික්ඛවේ දුක්ඛ නිරෝධගාමිනී පටිපදා අරිය සත්‍යං අයමේව අරියෝ අට්ඨංගිකෝ මග්ගෝ සයති ධං සම්මා දිට්ඨි සම්මා සංකප්පෝ සම්මා වාචා සම්මා කම්මන්තෝ සම්මා ආජීවෝ සම්මා වායාමෝ සම්මා සති සම්මා සමාධි ඉදං දුක්ඛං අරිය සත්‍යන්ති මේ වික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්කුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි සංකෝ පනිදං දුක්ඛං අරිය සත්‍යං පරිඤ්ඤයන්ති මේ වික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්කුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි සංකෝ පනිදං දුක්ඛං අරිය සත්‍යං පරිඤ්ඤාතන්ති මේ වික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්කුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි ඉදං දුක්ඛ සමුදයං අරිය සත්‍යන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්කුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි සංකෝ පනිදං දුක්ඛ සමුදයං අරිය සත්‍යං පහතබ්බන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්කුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි සංකෝ පනිදං දුක්ඛ සමුදයං අරිය සත්‍යං පහීනන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්කුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි ඉදං දුක්ඛ නිරෝධං අරිය සත්‍යන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්කුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි සංකෝ පනිදං දුක්ඛ නිරෝධං අරිය සත්‍යං සච්චිකාතප්පන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්කුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි සංකෝ පනිදං දුක්ඛ නිරෝධං අරිය සත්‍යං සච්චිකතන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්කුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි ඉදං දුක්ඛ නිරෝධගාමිනී පටිපදා අරිය සත්‍යන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්කුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි
තංකෝ පනිදන් දුක්ඛ නිරෝධ ගාමිනී පටිපදා අරිය සත්‍යං භාවේ තබ්බන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුසුතේසු ධම්මේසු චක්කුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි තංකෝ පනිදං දුක්ඛ නිරෝධ ගාමිනී පටිපදා අරිය සත්‍යං භාවිතන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්කුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි යාවකී වංච මේ භික්ඛවේ ඉමේසු චතුසු අරිය සච්චේසු ඒවන්ති පරිවට්ටං ද්වාදසාකාරං යතා භූතං ඥාන දස්සනං සුවිසුද්ධං අහෝසි නේවතාවාහං භික්ඛවේ සදේවකේ ලෝකේ සමාරකේ සබ්‍රක්මකේ සස්සමන බ්‍රාහ්මනියාපජාය සදේව මනුස්සාය අනුත්තරං සම්මා සම්බෝධින් අபிසම්බුද්ධෝ පච්චඤ්ඤාසින් යතෝ චකෝ මේ භික්ඛවේ ඉමේසු චතුසු අරිය සච්චේසු ඒවන්ති පරිවට්ටං ද්වාදසාකාරං යතා භූතං ඥාන දස්සනං සුවිසුද්ධං අහෝසි අතාහං භික්ඛවේ සදේවකේ ලෝකේ සමාරකේ සබ්‍රක්මකේ සස්සමන බ්‍රාහ්මනියාපජාය සදේව මනුස්සාය අනුත්තරං සම්මා සම්බෝධින් අபிසම්බුද්ධෝ පච්චඤ්ඤාසින් ඥානංච පනමේ දස්සනං උදපාදී අකුප්පාමේ චේතෝ විමුක්තිය මන්ති මා ජාති නත්ති දානි පුනබ්බවෝති ඉදම වෝච භගවා අත්තමනා පංච වග්ගියා භික්ඛු භගවතෝ භාසිතං අභිනන්දුන්ති ඉමස්මින්ච පනවෙය්‍යා කරනස්මින් බංජමානේ ආයස්මතෝ කොණ්ඩඤ්ඤස්ස විරජං වීතමලං ධම්ම චක්කුං උදපාදී යං කිංචි සමුදය ධම්මං සබ්බන්තං නිරෝධ ධම්මන්ති පවත්ති තේච පන භගවතා ධම්ම චක්කේ බුම්මා දේවා සද්ද මනුස්සාවේසුං ඒතං භගවතා වාරාණසියං ඉසිපතනේ මිගදායේ අනුත්තරං ධම්ම චක්කං පවත්තිතං අප්පතිවත්තියං සමනේන වා බ්‍රහ්මනේන වා දේවේන වා ආරේන වා බ්‍රහ්මුණා වා කේන චිවා ලෝකස්මින් තී බුම්මානං දේවානං සත්තං සුත්වා චාතුම් මහරජිකා දේවා සද්ද මනුස්සාවේසුං ඒතං භගවතා වාරාණසියං ඉසිපතනේ මිගදායේ අනුත්තරං ධම්ම චක්කං පවත්තිතං අප්පතිවත්තියං සමනේන වා බ්‍රහ්මනේන වා දේවේන වා මාරේන වා බ්‍රහ්මුණා වා කේන චිවා ලෝකස්මින් චාතුම් මහරජිකානං දේවානං සද්දං සුත්වා තාවතිං සා දේවා සද්ද මනුස්සාවේසුං ඒතං භගවතා වාරාණසියං ඉසිපතනේ මිගදායේ අනුත්තරං ධම්ම චක්කං පවත්තිතං අප්පතිවත්තියං සමනේන වා බ්‍රහ්මනේන වා දේවේන වා මාරේන වා බ්‍රහ්මුණා වා කේන චිවා ලෝකස්මින් තී තාවතිං සානං දේවානං සද්දං සුත්වා යාමා දේවා
satta manussāvesun etang bhagavata vārāṇasiyang isipatane migadāye anuttarang dhamma cakkang pavattitāṃ appati vattiyang samanena vā brahmanena vā devena vā mārena vā brahmuna vā kena civā lokasminti yāmānaṃ devānaṃ saddhaṃ suttva tusitā devā saddha manussāvesun tusitānaṃ devānaṃ saddhaṃ suttva nimmāna rati devā saddha manussāvesun nimmāna ratīnaṃ devānaṃ saddhaṃ suttva paranimmita vasavattiṇo devā saddha manussāvesun paranimmita vasavattiṇaṃ devānaṃ saddhaṃ suttva brahma parisajjā devā saddha manussāvesun brahma parisajjānaṃ devānaṃ saddhaṃ suttva brahma purohitā devā saddha manussāvesun brahma purohitānaṃ devānaṃ saddhaṃ suttva mahā brahmā devā saddha manussāvesun mahā brahmānaṃ devānaṃ saddhaṃ suttva parittāvā devā saddha manussāvesun parittāvānaṃ devānaṃ saddhaṃ suttva appamāna bādevā saddha manussāvesun appamāna bānaṃ devānaṃ saddhaṃ suttva ābhassarā devā saddha manussāvesun ābhassarānaṃ devānaṃ saddhaṃ suttva paritta subhā devā saddha manussāvesun paritta subhānaṃ devānaṃ saddhaṃ suttva appamāna subhā devā saddha manussāvesun appamāna subhānaṃ devānaṃ saddhaṃ suttva subhakinnakā devā saddha manussāvesun subhakinnakānaṃ devānaṃ saddhaṃ suttva Vyagghapajja devā saddha manussāvesun Vyagghapajjānaṃ devānaṃ saddhaṃ suttva avihā devā saddha manussāvesun avihānaṃ devānaṃ saddhaṃ suttva atappā devā saddha manussāvesun atappānaṃ devānaṃ saddhaṃ suttva sudassā devā saddha manussāvesun sudassānaṃ devānaṃ saddhaṃ suttva sudassī devā saddha manussāvesun sudassīnaṃ devānaṃ saddhaṃ suttva akanittaka devā saddha manussāvesun etang bhagavata vārāṇasiyang isipatane migadāye anuttarang dhamma cakkang pavattitāṃ appativattiyang samanena vā brahmanena vā devena vā mārena vā brahmuna vā kena civā lokasminti iti hatena kanena tena muhuttena
Yāva brahma loka saddho abbukkacchi Ayan ca dasa sahassi lokadhatu sankampi sampakampi sampavedi Appamano ca ularo bhaso loke paturahosi Atikkamma devanan devanubhavanti Atako bhagava udanan udanesi Anyasi vatabo kondanyo anyasi vatabo kondanyoti Iti hidang ayasmato kondanyassa Anya kondanyotreva namang ahositi Etena sacca vajjena sottite hotu sabbada Etena sacca vajjena sabbarogo vinassatu Etena sacca vajjena hotu te jaya mangalam siriditi mati tejo jaya siddhi mahitti mahagunam aparimita punyadikarassa sabbhantaraya nivarana samattassa bhagavato arahato samma sambuddha Dassa dhattiṅ maha purisa lakkanānubhāvena asītyānubhyanjana lakkanānubhāvena attuttara sata mangala lakkanānubhāvena cappanna ransyanubhāvena ketumālānubhāvena dasa pāramitānubhāvena dasa upapāramitānubhāvena dasa paramatta pāramitānubhāvena sīla samādhi Panyānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena ityānubhāvena balānubhāvena neyya dhammānubhāvena caturāsīti sahassa dhammaskandhānubhāvena pitakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbete rogā sabbete maya sabbete antarāya sabbete paddavā sabbete dunnimittā sabbete avamangalā vinassantu āyu vaddako dhana vaddako siri vaddako yasa vaddako bala vaddako anna vaddako sukha vaddako hotu sabbada dukkha roga bhaya vera sokā sabbe upaddavāneka antarāya pi vinassantu ca tejasa jaya siddhi dhanan labhaṃ sotti bhāgyaṃ sukham balam siriyāyuca vannoca bhogaṃ buddhi ca yasavā satavassā ca āyuca jīva siddhi bhavantu te sabbītiyo vivajjantu sabba rogo vinassatu māte bhavatvantarāyo sukhi dīghājuko bhavatu sabba mangalam rakkantu sabba devata sabba buddhānubhāvena sadā sotti bhavantu te bhavatu sabba mangalam rakkantu sabba devata sabba dhammānubhāvena sadā sotti bhavantu te bhavatu sabba mangalam rakkantu sabba devata sabba saṅghānubhāvena sadā sotti bhavantu te nakkatte yakka bhūtānaṃ pāpaggāni vārana parittassānubhāvena hantu te saṅupaddave devo vassatu kālēna sassa sampatti tuca pīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko sadhu sadhu sadhu. That comes to the end of our very special chanting of the first discourse of the Blessed One, Dhammacakkappavattana Sutta. Now we proceed into our English Dhamma sermon. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Homage to the Blessed One, Supremely Enlightened Lord Buddha,
chattaro me Vyagghapajja Dhamma kulaputtassa Ditta Dhamma hitaya sangvattanti Ditta Dhamma sukaya Khatame chattaro Uttana sampada Arakha sampada Kalyana mittata Samajivi kata Chattaro me Vyagghapajja Dhamma kulaputtassa Samparaya hitaya sangvattanti Samparaya sukhaya Khatame chattaro Saddhaya sampada Sila sampada Chaga sampada Panya sampadati. Dear friends in the Dhamma, today our title subject for the Dhamma sermon is very powerful, very profound, very deep, and excellent discourse delivered by the Lord Buddha, the Blessed One. That discourse is called two names. One is called Vyagghapajja Sutta. Also, it is also called Dīghajāṇu Sutta. This discourse is in the Anguttara Nikaya. There are 5 Nikayas. That means all the discourses delivered by the Lord Buddha over 18,000 for the 45 years has put into 5 sections. Those 5 sections called 5 Nikayas, 5 baskets, 5 sections. One of which is called Anguttara Nikaya. Anguttara means numerical discourses. Whatever the Buddha has taught, any numbers, ones, 2 things, 3 things, 4 things, 8 things, 7 things, 9 things, has put into categories as chapters, and that collection of such numerical discourses called Anguttara Nikaya. So this discourse we can find in the Anguttara Nikaya. This discourse is being named as Vyagghapajja Sutta, also known as Dīghajāṇu Sutta. So this name Vyagghapajja, Dīghajāṇu, because it is delivered to a very rich person, very busy, highly successful person. When he was for his jogging, it says he was going for some exercises. Then he come across the Blessed One. He was very busy and said that we busy people have no time to come to the temple and always spend the time. Yet we really like those teachings. Therefore, we would like to get some benefit of some teachings. Can you explain? Is there any teaching that can benefit for us? So before that, then Buddha gave a very straightforward, very amazing, extremely powerful message that we all can benefit. It is, you can call it like constructive thinking, positive thinking, well-managed life, how we can win life. Life, not in this life, even life after. So Buddha never talk about only how one can be successful next life. How Buddha did not only teach us how to attain enlightenment and get out of this samsara. He also mentioned, if you are not successful in this life, if you haven't achieved something,
how can you make successful in the future life? So therefore, Buddha is not a teaching of suffering and about next life or liberation only. Buddha has given a wealth of teachings to explain how one can really enjoy, really become successful, really become shine in this very life. So this is another example of this particular discourse called Vyagghapajja Sutta. Vyagghapajja means that person's surname. Dīghajāṇu is his name. Dīghajāṇu means he had a long knees. Dīghajāṇu. High heels. Sometimes people have high heels and long legs. So this person has a long heels, long knees. That is why this person was, that by looking at the physical appearances, those days people put the names. Sometimes maybe because of such and such a person's son. So they put that name for people. So we all have a name. That is our identity. That name has come for a reason. Similarly, this very rich businessman, wealthy person called Dīghajāṇu was called Dīghajāṇu because he has a long knees. Vyagghapajja. Vyagghapajja is a place, is a kind of an village in the jungle. That area was very highly condensed with tigers. Vyagga means tigers. Pajja means the path. So on that path to that village, there are a lot of tigers. So therefore, those people in that village took the surname of Vyagghapajjas. Vyagghapajjas, that the people living in there, that became eventually their surname. So this person, who was a very rich person, very well-to-do person, came to the Buddha while he was crossing his jogging or exercise path. He addressed the Buddha. He was asking, Buddhas, do you have any teaching for household people, like lay followers, not only for monks? And the Buddha answered very profoundly. Buddha said, there are 4 conditions that are conducive, that leads into the householders this life for the welfare and happiness. If you look into the words, Chattaro me Vyagghapajja, there are 4 conditions. Dhamma means factors, conditions. Kulaputtassa means householder or a lay person. Ditta Dhamma hitaya. This is a very important word. Ditta Dhamma means in this very life, here and now. Hitaya means for the welfare. Hita means for the welfare. Sangvattanti, it calls for the welfare of very this life. Ditta Dhamma sukhaya. Sukhaya means happiness. Ditta Dhamma means in this very life. So you don't have to wait. In this very life, here and now, if you practice those 4, you will definitely have the success, happiness, well-being, progress, all what you can call and name, you will be achieved. So what are the 4 things that person can benefit in this life, not next life, in this life? Buddha said, Utthana Sampada, the effort, the perseverance, the hard working, genuine labor, that you dedication is one factor. Second one is watchfulness, or being able to protect what you have achieved, the second thing. Third one is called good friendship, kalyana mittata. Fourth one is called samajivikata. What a wonderful gift. For your birthday, you can think of this is a
Panya Naranan Ratanam. If someone gives a wisdom, that is the highest jewel, that is the highest goal, that is the highest gift. If you wake up on a day and remember those four are the key teachings for life, your life can change. Ditta Dhamma, that means in this very life, here and now. And then he says, Vyagghapajja Chattaro me Dhamma. There are four conditions, there are four factors. Kulaputtassa, for the householders, for the lay people. Samparaya hitaya. Samparaya means for the next life, future lives. Hitaya means it becomes a welfare, benefit. You know, we take benefit. It become a benefit in the next life. Samparaya hitaya. Samparaya, next life, sukhaya, happiness. Sukha kamani bhutani. We all deserve to have happiness. Every being is in search of happiness. Therefore, happiness, well-being, welfare is very vital, very important for all of us. But people as we are, we don't know how to get that. Here, Buddha gives the secret how one can really gain the welfare, well-being, happiness in the next life or future. There are four. What are those four? Saddhaya sampada. One need to cultivate the faith. Sila sampada. One need to uphold, cultivate the values, virtues, principles. Chaga sampada. One need to be really generous. That is why our parents always encourage us to participate in giving. Dana, chaga sampada. Last, not the least, is Panya Sampada, which means wisdom. Panya, Natti Panya Sama Abha. The wisdom is the highest shining light. There is no other brightness than the wisdom. If someone to pray for your wealth, success, don't pray for the wealth and material things. Pray for wisdom. If you have the wisdom, that follows everything. So those are the four things that helps in this life, four things that helps in the future lives. Remember that. That is extremely important factor that Buddha said. So in this discourse, this person begin with saying, Lord Buddha, we are rich householders. We like to increase our wealth. We like to progress. And it says that we have worldly pleasures. We go for trips. We go for holidays. We enjoy. We go to restaurant. We go to parties. In your words. But his words, he was saying, dear Lord, we are lay householders. We enjoy worldly pleasures. We go to parties. We lead a life with children and with husband and wife or spouses. And we use sandalwood, kasi. We use the very fine clothes. A normal, average, middle-class person can't explain like this. So this person, obviously a very rich person. And also, we wear garlands, we wear perfumes, we apply creams, unguents, and we wear gold and silver. For people like us, the Lord Buddha, can you preach something? Because, you know, Buddha, sometimes people think it's just too abundant, all these things, no parties, no friends, and no sandalwoods, no perfumes. People think that Buddhism is like that. Buddhism is not like that. Buddhism encourages you to enjoy the life and have the happiness in this very life. If you do not experience it, how can you do that? But remember, Buddha was don't just take this bit only. The monk was saying that enjoy the life without listening to the later part. Latter part says how you can really, even a rich
lavish joy can entertain, enjoy without harming your this life, without harming your future life. So therefore, this person says that we are wearing gold, silver, putting very expensive creams, manicure, pedicure, perfumes, garlands, sandalwoods. We are enjoying our life. Can you teach something? Then that is the Buddha said, yes, you still can benefit from my teaching. There are 4 things that conducive, that leads to the happiness and welfare, well-being, wealth and success in this life, that are what we call, first one, persistent effort, not just normal effort. Effort is a very key word in the Buddhist teaching. We have 37 factors of enlightenment, we call Sattis Bodhiparshika Dharma. In that 37, in different words, 9 times effort is being mentioned. Virya Paramita, if there is no will, there is no way. As a person, first thing you need to adopt is the persistent effort, Utthana Sampada. Remember that word. If you are lazy, if you are procrastinating, if you are backward, you would not have a success. More hard work will pay you off with interest and profit. Therefore, persistent effort is the, don't be lazy. Every morning, tell your life, tell your mind that I am going to be energetic, that I am going to be strong, that I am going to win, that I will not let any hurdles, any obstacles to control me. I'll be proceeding like an elephant, not like a grasshopper. When the grasshopper goes, even can control by a grass, but the elephant can smash even a bamboo or any forest and walk in the very gigantic energy. So then this Lord Buddha explained, effort is for what? Effort is for education and also make a living. But you need to educate the right thing. You need to put the effort to make the living of righteous manner. So Buddha has mentioned very few words when you are doing a profession, job or something, a mean to living. Buddha says, Baha bala parichitehi. You got to earn any money with the right energy. Baha bala. You should not earn money without making your body and mind working hard. Sometimes people make easy money by selling drugs, by selling some animals for slaughter, by selling weapons, by selling alcohol. Those are not Baha bala parichitehi. With your heart and effort being dedicated. Sometimes you may be doing office work, but like an accountant or a software engineer. But those people are working very hard, physically and mentally. Similarly, Buddha said effort is very important for making a good living. So Buddha, even in this discourse explains some of the trading, some of the jobs that you can do. Like some people do farming, some people do trading, some people do cattle farming, archery, some people do services for king, which is today like government jobs. And any other kind of crafts, skills, maybe electrician, maybe a potter, maybe a plumber, and things like that. However, whatever the job you do, you should be skillful, not lazy. That is the first thing for progress in this very life. And you should always empowered with discernment. That means wise effort should be there. That means if you have little effort, that leads into laziness. That's the one extreme of it. If you have more effort, that leads into stress. Again, wrong. Therefore, Buddha explained the effort has to be persistent. That means the balance. Don't go too little. Don't go too much, because you will lose the necessary quality of the effort.
And therefore, Buddha said that first quality for someone to gain the success in this very life, carry out, allocate your duties, your things in the household in a very energetic manner. So choose the profession, job that you are doing, like don't engage in like selling the animals for slaughter, selling arms and ammunitions, selling drugs and alcohol, selling some poisons is very dangerous and not encouraged by the Buddha. And there are things people, when they do businesses, those days quite often, they cheat the people. They cheat in many ways. They cheat from the measure we call thalakuta, where when they sell it 1 kilo, but it is not 1 kilo, they are only 900 grams. That means they have cheated their business. That is not hard-working energy, money. Kansakuta, that means they cheat from the finance. They sometimes take a loan saying that I will pay you this day, but they don't do it. But they become rich by taking, like you may have heard pyramid and things like that in some places. That cause kansakuta. They become rich, but not with the hard effort, by cheating other people. Sometimes people say, I'm going to send you this country, that country, and they take the money and disappear. So that's type of kansakuta. Manakuta means sometimes by things like measuring. I am a very rich person, you can come to me and invest. So that way the person use the status to cheat the people and gain the success, which is a wrong way to Buddha. However, you are earning your wealth in the righteous manner, with the right effort, then that is not enough. Buddha said the second thing is watchfulness. Watchfulness means you should have the skill to protect it. If you don't have the skills to protect it, then there will be a problem. So therefore, how the Buddha says, what is this protection? The protection from maybe from the dangers of thieves, maybe from fire. You know, if you have become careless, you may have a house, but if that is put in fire, you lose anything. That can still, if you open the doors and let yourself unsecure, unattended, somebody will take it away. So what the point of working hard if you are not really taking care of it? So therefore Buddha said you need to protect it. And also, if you make a bad thing or wrong thing, cheat like for taxpayer purposes. I know someone who was going through a difficult time psychologically because he was not paying the tax correctly, and then they came behind that. So therefore, who create these problems? No one else, ourselves. The king can seize it. That means the government can take it if you are not being righteous. So the way to protect it, you need to know the right way. And another way that you should not engage in bad things. You know, sometimes there are quite a few bad things that you go for unseasoned, untimely, for carnivals, so pubs and clubs, and going after women, and going into alcohol, drinking, and those things can harm your gained wealth. You are not being watchful or protected what you are being earned. So therefore it will go for in vain. That is the second thing. Third one is called kalyana mittata. That means the second largest city in the that means good friendship. Good friendship is very important. So Buddha here mentioned whether you are a householder or householder's son, children, you should know whom to be associated, where to go, whom to be come as friends. And that is very important. That is why
our parents, particularly at the very beginning, teach us, saying, these are the people you should not be associated with. These are the people you should be associated with. So therefore, good friendship is the third one that makes your life successful according to the Vyagghapajja Sutta in this very life. So what are the characteristics of good friends? It says they are always in faith, saddha sampanna. You can identify now. Here Buddha has not just saying the words, given even tools for you to identify who are the kalyana mitras or good friends. If those people are always interested about alcohol, about gambling, about women, about harming other people, drugs and things, then they are not good friends. How can one identify the good friends? If they are faithful, if they go to the temple, if they are interested in meditation, if they are interested in charity work, then they are good friends. That's called faith. So second one, virtue. If they are very disciplined very well, if they are behaving decent way, if they don't do, if they even in the verbal way, if they say please, if they say sorry, if they say thank you, they are values. They call sila sampada. And other quality that you can identify good friends, if they are charitable, chaga sampada. Sometimes they are very mean. Sometimes people are very selfish. Sometimes they use every effort to make their means and not care about other people. But if you find people are sharing and caring, that's what charitable. And wise people, you need to, if they are like doing their studies well, contemplating deep thinking, reading books, they are the people you should be associating with. Buddha said, faith of the faithful, you should associate the highest faithful, even better than yourself. With the virtue of the virtuous, you need to associate the higher virtuous people. With the charity of the charitable, you need to always associate more charitable people. With the wisdom of the wise, those are the good friends. And then final thing, samajivikata, that is the final for this life, we call balanced life. It's very important word. Even today, if you go to some self-help courses or some self-esteem talks, they charge about £1,000 to teach you how to gain the equilibrium, equanimity. So these Buddhist teachings, we can understand how wonderful those teachings are. Especially samajivikata, balanced life is amazingly wonderful thing. You should live a balanced life. Your expenses and income should be balanced. Sometimes some people have low income and their expenses are high. Some people have high income, their expenses are too low. That is not a good life. Some people are very, very stingy, extravagant. Some people are not that. So therefore, you need to think, am I living a balanced life? For example, Buddha given a beautiful example. Buddha says, think of a goldsmith or his apprentice, take a gold and put into the water or a burning oil, but doesn't leave it too long, neither too short. That person knows how much it need to be there to get the outcome of it. So therefore, our income should stand in excess of his expenses. Also, our expenses not in excess of our income. That is what we call balanced life. And here Buddha explained with another beautiful one is goldsmith's story. And another story Buddha said, some people have little income, they lead an extravagant life. Sometimes you have only 1,500 a month you earn, but you go and get an iPhone Pro
maybe cost about 1,500 pounds, which is not a balanced life. If you need to know the means that you can afford, not your emotions and feelings. Therefore, that the person, Buddha said, there is a person called Udumbara Kadikam. Udumbara Kadikam means a person goes to a wood apple tree and shake the whole wood apple tree while he only eats one or two. So the rest of the wood apple is in vain. So there are two ways in the Sigālōvāda Sutta. Buddha says the destruction of the wealth. Ajjudumbarita and Udumbara Kadita. Udumbara Kadita means a person goes to a wood apple tree and shake it. The other person is very stingy. Ajjaddu Marita means very stingy, very selfish. There are people at the time of the Buddha called Machariya, Kosiya, Adinna Pubbaka. You know the Adinna Pubbaka? He doesn't even eat. He get into very kind of paleness and get into sickness because he thought if he start eating, he will lose his wealth. There was a father, he did not even buy the medicine for the son. So son dies. How can be that father is a good father? Because he is very stingy. He thought what I earn, if I buy, he didn't take the son for even for a gold. He took some gold and made an ornament by himself. That is why the son was called like rough gold ornament wearing boy. So likewise, sometimes people become think of only oneself, only about themselves. They don't even enjoy it and they don't either help with others. So therefore, you should not live these extremes. One is very stingy. The other one is divulgase atusolawa ehi tiyena gedimal okkoma bimehela damanna se. That means if you are a person who shake the wood apple tree and let all the flowers and all the fruits fell down, but you don't make use of them. So those are the four things. Samajivikata, Buddha said that help a person for the success of this life. However, Buddha said, even though you practice those four things, if you are practicing, if you are engaging in another four, that will lead into your destruction. That is something you need to be really taken into heart. What are the four that will be dangerous in your life? One is called engaging in sensual, sexual misconduct. If you are a womanizer, if you are a person who going for always sexual, sensual pleasures, that is a sign for destruction. Because, you know, I'm not talking about legal and righteous way of enjoying the life. But if you are not being satisfied with your faithful sexual family relationship and going for some others, bear that in mind. Those people come into those association for some financial gains, for some advantages, not really in love. They are just try to look after their emotional greed. Therefore, Buddha said it is a destruction. The second destruction is called drunkenness. Alcohol, things like that, drugs will be a real danger. Third one is gambling. You know, we in many ways does gambling. These are very powerful way of explaining the causes for destruction. Third one is friendship. Those who you associate with will be very dangerous. That will lead into the destruction of the wealth. How can one increase, go for profit, cultivate the wealth? Buddha said there are four things: abstaining from adultery or sensual misconduct, abstaining from drunkenness. You should not engage in alcohol, drugs and things. Abstaining, non-indulgence in gambling.
abstaining from bad friendship, but company with the good friends is the way to cultivate the right progress of life. Buddha here given another beautiful example. He says, just imagine there is a water tank. The water tank has 4 inlets and 4 outlets. From the 4 inlets, what are the 4 inlets? Water coming in. What are the 4 inlets? You are not associating in sexual misconduct. You are not going for alcohol and drugs. You are not going for gambling. You are not going for bad friends. So those are being closed. And the 4 is being letting come. 4 is going out. But if you kept those 2 open, the water will come, but water will not remain. But if you close the outlets and keep the inlets, then you will slowly be successful. So that's another beautiful example given by the Buddha in there. And then that is for this life. Then Buddha said, if you are interested, you're a rich householder, you can have the success in the next life, in the future life, by practicing 4 things. What are the 4 things? Saddha Sampada. Remember that word. You need to cultivate the faith. Sila Sampada. You need to cultivate the virtue. Chaga Sampada. You need to cultivate the dana, charity. Panya Sampada. You need to cultivate the wisdom. You need to always develop your knowledge, gain the insight, think about what is the faith. You need to believe the enlightenment and the wisdom. බුදුරජාණන් වහන්සේගේ අවබෝධය සහ ඥානය පිළිබඳ විශ්වාස. Enlightenment and the perfect knowledge of the Tathagata, fully enlightened one. So you need to know the Buddha is pure, Buddha is fully enlightened, endowed with knowledge and conduct, Vijjācārana Sampanna, Sugata, well gone, knower of all the worlds, Loka Vidu, Anuttara Purisa Dhamma Sarathi, incomparable leader of men, to be tamed, Sattādeva Manussanang, teacher of gods and men, all knowing Buddho Bhagava, the Blessed One. So that is the Saddha that can lead you to a successful progress and welfare in the future life. The second thing that causes the progress and welfare for the future life that you need to take into your heart seriously is Sila Sampada. We call accomplishment of virtue. What is that? In your life, you should not killing, you should not stealing, you should not sexual misconduct, you should not lie, you should not take intoxicants. And that is what called Sila Sampada. And you should always abstain from passions, greed, obsessions, and work in diligence, appamada. Then you have the virtue. The third one is called Chaga Sampada. If you are really looking forward to the future success, you need to practice dana, generosity. What is that generosity? Means a person always do things with the heart free from stain of avarice. That means that person has not at all any stains of anger or dislikeness, but very devoted to the charity, always open hand, delight always in the giving, attending to the needy, delighted in the distribution, delighted in the distribution of alms. Alms means food and necessities. That person is practicing generosity. On a day, like special moments, always take these wise wisdom into your heart. That is what we call practicing the generosity.
And Buddha said there are 5 types of dana given. You can practice Jnati Bali. You need to always look after your relatives. Just think what last day you have been doing something for your relatives. Relatives can be your parents, children, extended grandparents, and things like that. Atiti Bali, you need to treat the Agantuka, that means your guest, friends, those who are coming and going. Raja Bali, you need to pay the tax. Those who are working, they can think that you are doing a dana, giving a portion of your salary to the government, which is a very important thing to acknowledge and think, because by doing so, you gain more merits. Devata Bali, by now and then, you need to transfer the merits to divine beings. Devata Bali. And Pubba Peta Pali. Pubba Peta means not like bad people. Pubba Peta means those who are no longer living. Those who are dead and gone. You should not forget them. You should practice the dana for those things. And then Buddha mentioned about the last one. This is Chaga Sampada. Last one is called Panya Sampada. You need to cultivate your intelligence, wisdom, Sammaditthi, right view. Panya Naranang Ratanang. Wisdom is the gem for human beings. Panyaya Parisujjati. Wisdom brings the purification. Therefore, wisdom is for what? Buddha said that wisdom is to understand the dependent origination, 3 universal characteristics called anicca, dukkha, anatma. The wisdom is to understand that all 5 aggregates. What are the 5 aggregates? Form, feeling, perception, mental formation, and consciousness. They are subject to change. Doesn't last forever. They are not me. They are not myself. They are not mine. If you cultivate that insight, Buddha says, Yankinchi samudaya dhammang, sabbantang nirodha dhammang. You will understand the ultimate message of the Buddha. Then and there, in the future, you will reach into the final liberation as mentioned by the Lord Buddha. So then finally, Buddha conclude this discourse saying very beautiful gathas. Uttata kamma deyyusu appamatto vidanava samankapeti jivikang sambatang anurakkati. Energetic and heedful in his task, wisely administering his wealth, the person lives a balanced life, protecting what the person has assembled. Wonderful. Saddo silena sampanno vadanyu vita macharo niccang maggang visodeti sottanang samparayikang. Endowed with faith and virtue too, generous he is and free from avarice. He or she ever works to clear the path that leads to the wealth in the future life. And finally, Buddha said, Iccete atta dhammacha saddassa sarameyano akkata sacca namena ubayatta sukavaha. Thus to the lay or household full of faith, by him or her so truly named enlightened. These 8 conditions have been told, which now and after lead to bliss. So may this Dhamma lead to bliss, lead to welfare, lead to happiness. May you all be well, happy and peaceful. Thank you very much for listening to the Dhamma sermon today based on the discourse called Vyagghapajja Sutta, delivered by the Buddha in the Anguttara Nikaya. Let us take our hearts and minds together and share the merits with the main sponsors today, those who facilitate us to be part of this Dhamma blessing. Is a great opportunity. May the family who sponsor
this Dhamma sermon and the Saturday regular evening puja. We rejoice in their merits, Punyanuhodana. Especially today, Mr. Nishendra Disanayaka, Mrs. Nisansala, son Nisaja and family sponsored this evening, Saturday, weekly Dhamma program, particularly to wish the good health and happiness and a very happy 42nd birthday to Mrs. Nisansala, wishing her very happy birthday and also with good health and success. Also to bring the blessings to son Nisaja, all the good health and success, wonderful meritorious activity on your birthday to share the blessings for your parents. May the parents be well, happy and progress in good health, and may the blessings be with you all. Especially may the blessings be with you, all of you who are listening to this online, participating to this Dhamma Dana. May your family, everyone have the good health, success, progress, happiness in every way. Also the merits be with our venerable monks at the temple, and the temple, may the temple progress from strength to strength. Bearing those in our heart, let us share the merits, saying 3 times, Sadhu, Sadhu, Sadhu. Now to finish our program, let us practice few minutes meditation. Relaxing your body, just bringing your attention to your posture is the way to bring your mind to more focus, more awareness. Repeatedly experiencing the posture you are in, sitting, sitting, sitting. If there is any part of the body uncomfortable, not relaxed, or tightly holding, let them be at ease, relax. If you feel good, really relax your mind as well. That will bring a gentle smile onto your face. Experience that smile, relax the body. So being in the present, meditation helps to heal the body as well as the mind. Extend that happiness in your face to the whole body. Let your whole body and the mind to be at ease and peace. Then slowly bring your mind more focus from posture to your tip of the nostrils right above the lips, the awareness of the air, the breath. Keep your mouth gently closed and deepen your practice of meditation with the awareness of the in-breath, out-breath. Repeatedly noticing the in-breath, calmly and slowly in, out-breath, calmly and slowly out. Then reflect few minutes, metta, loving kindness. May I be well. May I be happy. May I be peaceful. As I am, may my parents, my family, our monks, our teachers, our neighbors, and whole universe, may all beings be well,
May all beings be happy. May all beings be peaceful. Now bringing our palms jointly together close to our heart. Let us open our eyes slowly and let the light slowly come in. To finish our meditation, let us share our gratitude by saying 3 times the word Sadhu. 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 Thank you very much, everyone, for participating. Looking forward to see you next week. Thank you very much for sponsoring and thank you very much for helping and supporting. Have a good week. Teruvan Saranai සියලු දෙනාට. තෙරුවන් සරණයි හාමුදුරනේ. Teruvan Saranai. තෙරුවන් සරණයි හාමුදුරනේ. සුබ උපන්දිනයක් වේවා belated. තෙරුවන් සරණයි හාමුදුරනේ. Teruvan Saranai. හොඳයි හාමුදුරනේ. තෙරුවන් සරණයි. Teruvan Saranai. තෙරුවන් සරණයි. Teruvan Saranai.